Korin khuami sin Paul cakuat pakhatnak biahmaisa. Caṭialtu Paul. Cakuatmi Korin Khrihfabu. Caṭial kum AD 55. Korin khua cu Greek rili i a vung i sawhmi hmun thlanglei ah a ummi a si i Akhaia peng i a biapi bik khuapi a si. Korin khua ah cun lawng dinhnak hmun hnih nichuahlei le nitlaklei ah a um caah chawlehnak ca i hmun biapi ngaingaimi a si. Kum fate in an tuahmi lentecelhnak zong nih mi tampi a lem hna i cu hna nih cun an nunphung le biaknak an i ratpi cio hna caah Korin ah cun siasal biaknak le nupa sualnak in a khat. Apostle Paul a voikhatnak Korin a phanh hi voihnihnak khual a tlawn lioah a si. Sabbath ni fate sinakok ah Jew le Greek mi hna kha thawngṭha a chimh hna. Apostle dal 18, caang 1 in caang 18. Jew mi hna nih a rianṭuannak an cohlan duh lo tikah Jentail mi hna lei ah aa mer. Korin ah cun thla 18 chung a caam. Minung tampi Bawipa sinah a hruai ko hna nain a rianṭuannak chung vialte cu thlam sak pah in amah tein aa cawm. Amah a kal hnuah Apollos nih thawngṭha rian cu Korin ah a pehzulh. Apostle dal 18 caang 27 in dal 19 caang 1. Bawipa nih Korin zumtu hna cu nunphung fihning chungin a kawh hna, sihmanhsehlaw a hnu ah cun khamhnak an co hnu zongah an nunṭhing a kirhnawhmi cu an um ve. Paul nih an nunning kong kha a hun hngalh tikah nupa sualnak a tuahmi hna sinin an i ṭhen nakhnga cakuat in nawl a pek hna. Dal 5 caang 9. A voithumnak khual a tlawn i Efesas khua i rian a ṭuan lioah Korin Khrihfabu an i ṭhennak thawng kha a theih. Dal 1 caang 11. Cun Korin zumtu hna sinin cakuat a hmuh i bia tampi an hal. Dal 7 caang 1, caang 20 le caang 5, dal 8 caang 1, dal 12 caang 1, dal 16 caang 1. Cu bantuk sining hna nih cun cakuat a ṭialter i Korin cakuat pakhatnak hi Efesas in AD 55 hrawngah a ṭialmi a si. Dal 16, caang 8, caang 9. Korin cakuat nih hin tlangtar tampi a huap. Sihmanhsehlaw hi cakuat hi thil biapi cu Korin zumtu hna nih titsa duhnak si loin nutling patling nun tu langhter a herh ning kha a si. Nutling patling nun in i hruainak dal 1 in dal 4 tiang. Zumtu dang he i pehtlaihnak dal 5 in dal 6. An pum an hman ning dal 6. Ṭhitumnak dal 7. Khrihfa zalonnak an hman ning dal 8 in dal 10. Pathian biaknak dal 11. Thlarau laksawng dal 12 in dal 14. Thawhṭhannak le dal 15. Cun peknak dal 16 hna hi Baibal cawnpiak ningin an fian khawh nakhnga fiang tein a hmuhsak hna. Fih a nung tukmi vawlei i kan um lioah hin kannih zumtu hna cu kan lungthin put ah le kan khuaruahnak ah lungkhat tein kan um awk a si. Dal 1 caang 10. Kannih cu Khrih thinlung a ngeimi kan si kha kan langhter awk a si. Dal 2 caang 16. Dal 1nak Biakchawnhnak Pathian duhnak in Jesuh Khrih apostle si dingah kawhmi keimah Paul le kan unau. Sosthenes nih Korin khua ah a ummi Pathian Khrihfabu, Khrih Jesuh ah thleidan cangmi mithiang si awkah kawhmi hna le an Bawi le kan Bawi a simi Jesuh Khrih kan Bawipa min kha hmunkip in a rak aumi hna ca kan kuat hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih sinin vel le daihnak cu nan sinah um ko seh. Khrih Jesuh thawngin nan sinah pekmi Pathian vel ruangah nanmah kongah ka Pathian cu ka lawmh zungzal. Zeicahtiah nannih cu amah thawngin zei thil paoh ah chimrelnak vialte in le hngalhnak vialte in rumter nan si cang. Cucaah Khrih tehte khaannak zong kha nan chungah fehter a si cang. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih a langh lainak kha i ngaih ngaiin nan hngahnak ah laksawng zeihmanh nan chanbau nakhnga lo caah a si. Amah nih cun kan Bawi Jesuh Khrih ni ah soisel awk um loin nan um nakhnga a dongh tiang aan fehter hna lai. A Fapa Jesuh Khrih kan Bawipa hawikomhnak chungah an autu hna Pathian cu zumhtlak a si. Lungrual tein um u. U le nau hna, nan dihlak tein aa khatmi thil nan chim i nan lakah i ṭhencheunak um loin nan lungthin put le nan khuakhannak ah lungkhat tein nan um nakhnga kan Bawipa Jesuh Khrih min in kaan nawl hna. Zeicahtiah ka u le ka nau hna, Khloe innchungkhar nih nanmah lakah i sikcaknak a um tiah nan kong kha a kan chimh. Cuti i ka tinak cu nannih nih kei cu Paul zultu ka si, asiloah kei cu Apollos zultu ka si, asiloah kei cu Sifas zultu ka si, asiloah kei cu Khrih zultu ka si tiah nan ti cio. Khrih cu aa ṭhencheu maw? Nan caah Paul maw khenhchih a si? Asiloah Paul min in maw baptisma nan in? Krispus le Gaius dah ti lo cu ahohmanh baptisma ka rak pe hna lo caah Pathian ka thangṭhat. Cucu ahohmanh nih a min in baptisma a kan pek tiah nan ti nakhnga lo caah a si. A si, Stefanas innchungkhar belte kha baptisma ka rak pek hna. Cu lo ahcun midang baptisma ka rak pek hna kha ka hngal lo. Zeicahtiah Khrih nih baptisma pek awkah si loin thawngṭha chim awk tu ah a ka thlah. Khrih cross hmual a tlau sual nakhnga lo minung fimnak bia hmangin ka phuang lo. Pathian fimnak. Zeicahtiah cross kong cu a rawk liomi hna caah cun hruh bia a si ko. Sihmanhsehlaw kannih khamh liomi hna caah cun Pathian huham ṭhawnnak a si. Cucaah hitihin ṭial a rak si: Mifim hna fimnak cu ka hrawh lai, cun mithiam hna hngalhnak cu zeihmanh lo ah ka canter lai. Mifimpa cu khuazei ah dah a um? Phungthiampa cu khuazei ah dah a um? Atu chan bia-al thiampa cu khuazei dah a um? Pathian nih hi vawlei fimnak cu hruh ah a canter cang a si lo maw? Cucaah Pathian fimnak ning cun vawlei nih fimnak in Pathian kha a hngal kho lo. Hruh bia in chimmi an zumhnak thawngin va khamhtu kha Pathian aa lawmhnak a si. Zeicahtiah Jew mi hna nih hmelchunhnak kha an hal i Grik mi hna nih fimnak in an kawl. Sihmanhsehlaw Khrih khenhchihnak kong kha kan chim i Jew mi hna caah tluknak a si i Grik mi hna caah hruhnak a si. Sihmanhsehlaw Jew an si ah, Grik an si ah, kawhmi hna caah cun Khrih cu Pathian huham ṭhawnnak le Pathian fimnak a si. Zeicahtiah Pathian hruhnak cu minung fimnak nakin a fim deuh i Pathian derthawmnak cu minung ṭhawnnak nakin a ṭhawng deuh. Cucaah u le nau hna, kawh nan rak si ah khan mi tampi cu titsa lei cun mifim nan rak si lo. Mi tampi cu milianngan nan rak si lo. Mi tampi cu upat tlak zong nan rak si lo kha ruat hmanh u. Sihmanhsehlaw mifim hna ningzahter awkah vawlei i mihrut hna kha Pathian nih a thim hna. Cun a ṭhawngmi hna ningzahter awkah vawlei i miderthawm hna kha a thim hna. Cun vawlei i minauta le hlawtmi hna kha Pathian nih aa thim hna. Cun a um lomi thil hna kha a thimnak cu a ummi thil hna kha zeihmanh lo i canter awkah khan a si. Cucu ahohmanh a hmaiah an i porhlawt nakhnga lo caah a si. Cucaah Pathian thawng cun Khrih Jesuh ah cun nan um i amah cu Pathian sinin a rami kan fimnak, kan dinfelnak le kan thiannak le kan tlanhnak caah a cang. Cu a si caah aa porhlawmi cu Bawipa ah khan i porhlaw ko seh, tiah an rak ṭialnak kha a si. Dal hnihnak, Pathian ṭhawnnak. Cun kei cu u le nau hna, nan sin i ka rat ah khan Pathian kong tehte khaannak kha biachim thiamnak le fimthiamnak in thanh awkah ka ra lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih le khenhchih a simi amah kong dah ti lo cu zei thil hmanh nan lakah hngalh kaa tim lo. Nan sinah derthawmnak, ṭihnak le therphang tuk in ka rak um. Cun ka biachim le ka phungchimnak ah khan minung fimthiamnak in lemsawinak bia ka hmang lo, sihmanhsehlaw thlarau le huham ṭhawnnak langhternak tu in ka chim. Cucu nan zumhnak kha minung fimthiamnak ah si loin Pathian huham ṭhawnnak tu ah a si nakhnga caah a si. A hmaanmi fimnak. Asinain mitling a simi hna lakah cun fimthiamnak cu kan chim ko. Sihmanhsehlaw cucu atu chan fimnak kha a si lo i zeihmanh lo ah a cang dingmi hna atu chan uktu hna i fimnak zong kha a si fawn lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan sunparnak caah Kum caan a rak um hlan in a khaukhih cangmi Pathian fimnak biathli aa thupmi fimnak tu kha kannih nih kan chimmi cu a si. Cu fimnak cu atu chan uktu ahohmanh nih an rak hngal lo. Zeicahtiah rak hngal hna sehlaw cu sunparnak Bawi cu an rak khenh chih hnga lo. Asinain mit nih a hmuh bal lomi, Hna zong nih a theih bal lomi, mi thinlung chung zongah a lut bal lomi thil hna cu Pathian nih amah a dawmi hna caah a rak timhtuah cang tiah aa ṭial cang bang khan a si. Sihmanhsehlaw cu hna cu Pathian nih a Thlarau in kan sinah a phuan cang. Zeicahtiah Thlarau nih cun zeizong vialte Pathian thil thlithup hna zong kha a kherhhlai dih hna. Zeicahtiah minung ruahnak cu amah chung i a ummi thlarau nih dah ti lo aho nih dah a hngalh khawh? Cu bantuk cun Pathian ruahnak cu Pathian Thlarau dah ti lo nih cun ahohmanh nih an hngal kho lo. Atu i kan comi cu vawlei thlarau hi a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinin a lak tein kan hmuhmi thil kan hngalh khawh nakhnga Pathian sinin a rami thlarau kha kan co. Hi thil hna zong hi minung fimnak in cawnpiakmi bia in si loin Thlarau Thiang cawnpiakmi bia in thlarau lei thil kha thlarau lei thil he cuaichun in kan chim. Sihmanhsehlaw kokek minung nih cun Pathian thlarau lei thil kha a co kho hna lo, zeitintiah cu hna cu a caah hruh thil a si. Cun a hngalh zong a hngal kho fawn hna lo, zeicahtiah Thlarau thil cu thlarau lei lawngin hngalh khawh an si. Sihmanhsehlaw thlarau mi tu nih cun cu thil vialte cu a thleidan thiam dih hna, asinain amah tu cu ahohmanh nih an hngalthiam lo. Zeicahtiah Bawipa cu cawnpiak awkah aho nih dah a thinlung cu a hngalh? Asinain kannih tu cu Khrih thinlung kha a ngeimi kan si. Dal thumnak. Jesuh cu hrampi a si. Cun u le nau hna, nannih sinah cun thlarau mi hna sin i bia ka chim bantukin ka chim kho lo. Sihmanhsehlaw titsa mi, Khrih ah bawhte a simi hna sin i bia ka chim bantuk lawngin ka chim khawh. Rawl hak si loin hnuk ka rak in dinh hna, zeicahtiah rawl hak nan ei kho rih lo i atu tiang zongah hin nan ei kho hlei rih lo. Zeitintiah nannih cu atu tiang tisa mi nan si ko rih. Zeicahtiah nan lakah hnahchuahnak, i siknak le ṭhencheunak a um. Cucaah nannih cu tisa mi le mi sawsawh men bantukin a ummi nan si ko lo maw? Zeicahtiah pakhat nih, "Kei cu Paul zultu ka si," a ti i a dang pakhat nih, "Kei cu Apollos zultu ka si," a ti ahcun tisa mi nan si hnga lo maw? A si ahcun Paul cu ahodah a si? Apollos cu ahodah a si? Annih cu zumhnak ah aan hruaitu hna, Bawipa nih rian a pek cio hna ningin rianṭuantu an si. Kei nih ka phun, Apollos nih ti a toih, sihmanhsehlaw a ṭhantertu cu Pathian a si. Cucaah a phuntu siseh, ti a toihtu siseh, zeihmanh an si lo. Sihmanhsehlaw a biapi bik cu a ṭhantertu Pathian tu kha a si. Cun a phuntu le ti a toihtu hna cu pakhat an si i anmah le an rianṭuan ning cio tein ṭuanman laksawng an hmuh lai. Zeicahtiah kannih cu Pathian rianṭuan hawi kan si. Nannih cu Pathian lo nan si i Pathian inn zong nan si. Ka sinah pekmi Pathian vel thawngin innsak a thiam ngaingaimi bantukin inn hram ka dirh i cu cungah cun a dang nih an sak. Sihmanhsehlaw ahohmanh cu cung i inn a sami paoh nih zeitindah a sak kha i ralring ko seh. Zeicahtiah hramdirh ciami Jesuh Khrih hlei in ahohmanh nih hram dang an dirh kho lo. Cucaah ahopaoh nih hi hram dirh ciami cungah sui in siseh, ngun in siseh, lung mansung in siseh, thing in siseh, ramdi in siseh, facang zi in siseh a sak ahcun mi kip i an rianṭuannak cu fianter a si te lai. Zeitintiah cu ni nih cun a fianter te lai. Zeicahtiah an rianṭuannak cu mei nih a langhter lai i mei in mi kip rianṭuannak zeidah a lawh kha hneksak an si lai. Dirh ciami hram cungah inn a sami paoh a rianṭuannak nih hneksaknak kha a tuar khawh ahcun ṭuanman laksawng kha a hmuh lai. A rianṭuannak a kangmi paoh cu a sung ko lai. Sihmanhsehlaw mei chungin a luatmi bantukin amah tu cu khamh a si ko lai. Pathian hmunthiang nan si i Pathian Thlarau nan chung i a um kha nan hngal lo maw? Ahohmanh nih Pathian hmunthiang kha a thurhhnawmh ahcun Pathian nih amah cu a hrawh ko lai. Zeicahtiah Pathian hmunthiang cu a thianghlim i cu ṭempal cu nan si. Ahohmanh amah le amah kha i hleng hlah seh. Nan lakah pakhatkhat nih atu chan mifim ka si tiah aa ruah ahcun a fim taktak khawh nakhnga mihrut ah i cang ta seh. Zeicahtiah hi vawlei fimnak cu Pathian caah cun hruh a si. Zeitintiah Mifim hna cu anmah le an zertiannak lila ah khan a foihter hna, tiah aa ṭial bantuk khan a si. Cun mifim hna ruahnak cu zeihmanh a si lo kha Bawipa nih a hngalh, a ti fawn. Cucaah ahohmanh minung ah i phorhlaw hlah seh, zeitintiah zeizong vialte hi nanmah ta an si dih ko. Paul siseh, Apollos siseh, Sifas siseh, vawlei siseh, nunnak siseh, thihnak siseh, atu thil si hna seh, a ra laimi thil si hna seh, an dihlak in nanmah ta an si. Cun nannih cu Khrih ta nan si i Khrih cu Pathian ta a si. Dal linak. Mi nih kannih cu Khrih sal bantukin le Pathian biathli zohkhenhtu bantukin an kan ruah awk a si. Cuhleiah zohkhenhtu cu zumhtlakmi a si awk a si. Sihmanhsehlaw nannih nih siseh, minung biaceihnak zung nih siseh, bia nan ka ceih ding hi ka caah thil hme sem tukmi a si. A ngaingai ti ahcun keimah le keimah hmanh bia kaa ceih lo. Cucaah keimah tein sual i phawt awk zeihmanh kaa hngal lo. Asinain cu nih cun thiam a ka coter lo. Sihmanhsehlaw bia a ka ceihtu cu Bawipa kha a si. Cucaah a caan a phanh hlan muihnak chungah thuhmi thil hna le lungthlitum vialte ceunak chungah a chuahpitu ding Bawipa a rat hlan tiang cu zei thil hmanh biaceih hna hlah u. A rat tikah mi kip nih an co dingmi thangṭhatnak cu Pathian sinin a ra lai. U le nau hna, rak ṭial cangmi lenglonh in khua nan ruah i ahohmanh nih porhlawt in pakhat le pakhat nan i ralchanh nakhnga lo, kan nunnak nan i cawn nakhnga hi thil vialte hna hi nanmah ṭhatnak ding caah keimah le Apollos tahchunh in kan chimh hna. Cucaah aho nih dah midang he i dang hlei in aan ser? Pathian sinin na tinco lomi chungin zeital na ngeihmi a um maw? Cun na tinco ve taktak ko ahcun zeicaahdah zeihmanh a tingco lo bantuk cun naa porhlawt kun? Nan khim cang, nan rum cang, kanmah tel loin siangpahrang bantukin nan uk cang. Kannih zong nanmah he kan uk khawh ve nakhnga hei uk taktak u law ka hei duh dah. Zeicahtiah kannih apostle hna hi mi nih sualphawt i thah awkah Pathian nih a hmanung bik ah a kan phozar rua tiah ka ruah. Zeitintiah kannih cu vawlei, vanmi le minung i cuanh awk men ah kan cang. Kannih cu Khrih ruangah mihrut kan si, asinain nannih cu Khrih ah mifim nan si. Kannih cu kan derthawm, asinain nannih cu nan ṭhawng. Nannih cu upatmi nan si, asinain kannih cu nihsawh menmi kan si. Atu caan tiang zongah hin kan rawl a ṭam i kan ti a hal. Cun sifak ngaiin kan i hruk-aih. Cun tukvelh in kan um i dornak inn zong kan ngei lo. Cun kannih cu kan kutke in fakpi in rian a ṭuanmi kan si. Biaṭhalo in an kan ti tikah thluachuah kan pek hna. Hrem kan si tikah kan in in ko. Thangchiat kan si tikah kan nawl hna. Vawlei i hnawm ah kan cang i atu tiang zongah hin zeizong vialte i hnawmthur kan si ko rih. Hi thil ka ṭial hna hi nan ningzahter awkah si loin ka dawtmi fale bantuk tu in chimhhrin kaan duh hna caah a si. Zeicahtiah Khrih ah cawnpiaktu thonghra zong nan ngeih ko lai, asinain pa tu cu tampi nan ngei hrimhrim lo. Zeicahtiah thawngṭha in pei Khrih Jesuh ah keimah nih kaan hrin ko hna cu. Cu a si caah ka nawl ka cawng u tiah kaan fial hna. Cucaah Bawipa ah ka dawtmi le zumhtlak a simi ka fapa Timote cu nan sinah ka rak thlah. Amah nih cun hmunkip le Khrihfabu kip ah ka cawnpiakmi hna bantuk Khrih i ka nunzia kha aan hngalhter hna lai. Cun a kan tlawng lai lo tiah nan ka ruah i micheu cu ninghngal in nan um. Sihmanhsehlaw Bawipa duhnak a si ahcun a rauhhlan ah nan sinah ka ra lai. Cun mininghngal hna bia si loin an huham ṭhawnnak cu ka hngalh te ko lai. Zeicahtiah Pathian pennak cu bia men ah hin a si lo, huham ṭhawnnak tu ah hin a si. Zeidah nan duh? Nan sinah hin fung he maw ka rat lai? Asiloah dawtnak le nunnemnak thinlung he dah ka rat lai? Dal nganak, Khrihfabu chimhhrinnak. Nanmah lakah nupa sualnak a um. Mipa pakhat nih a pa nupi kha a chuh tiah fiang tein an chim i cu bantuk nupa sualnak cu Jentail mi hna lak hmanh ah a chim hmanh an chim bal lomi a si. Nan ning tu a hngal. Cun cu bantuk thil a tuahtu hna cu nanmah lak i chuah an si nakhnga nan ṭah awk tu a si. Cucaah pum cun kaan umpi hna lo nain thlarau in kaan umpi hna. Cucaah nan sinah hei um ning law cu bang, cu bantuk thil a tuahmi pa cu bia ka ceih ko cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih huham ṭhawnnak le ka thlarau he hmunkhat te i nan i pumh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih min in cu bantuk mi cu a thlarau kha Bawipa Jesuh ni ah khamh a si nakhnga a pumsa kha hrawh awkah Satan sinah va chaan ko u. Nan i phorhlawt hi a ṭha lo. Thilnu tlawmte nih changhlum a ningpi in a thawhter kha nan hngal lo maw? Cucaah nannih cu thilnu phulh lomi nan si taktak bantukin changhlum thar nan si khawh nakhnga thilnu hlun khan i thianh dih hna u. Zeicahtiah Khrih kan lanhtak tuufa cu kanmah caah raithawi a si cang. Cucaah Lanhtak Puai cu thilnu hlun, ziarngeihnak le ṭhatlonak thilnu he si loin thilnu phulh lomi thiannak le biatak changreu tu he hmang hna u sih. Nan sin i ka cakuat ah khan nupa sualnak a tuahmi hna he i kom hlah u tiah ka rak ṭial cang. Asinain hi vawlei mi nupa sualnak a tuahmi hna, hakkaumi hna le thil chuh a hmangmi hna le siasal a biami hna komh lo awk kha ka ti duhnak a si lo. Cuticun rak si sehlaw vawlei hi pei nan chuahtak a hauh hnga cu. Sihmanhsehlaw nan sinah ka rak ṭial duhmi cu unau tiah ti ṭung i nupa sualnak a tuahmi, hakkaumi, siasal a biami, mi thangchiat a hmangmi, zu a rimi, thil chuh a hmangmi hna he i kom lo ding tu kha a si. Cu bantuk mi he cun rawl hmanh va ei ṭi hlah u. Zeitintiah leng i a ummi hna cu zeiruang ah dah an bia cu ka ceih hna lai? A chung i a ummi hna tu cu an bia nan ceih hna awk a si lo maw? Sihmanhsehlaw leng i a ummi hna cu Pathian nih bia a ceih ko hna. Cucaah miṭhalo cu nanmah chung khan chuah ko hna u. Dal ruknak, zumtu le nunphung. Nanmah lakah pakhatkhat nih midang cungah lungfahnak a ngeih tikah mithiang hna sinah chuahpi loin a ding lomi biaceihtu hna hmaiah zeitindah nan chuahpi ngam? Mithiang hna nih vawlei hi bia an ceih lai kha nan hngal lo maw? Cun vawlei hmanh hi nanmah i biaceih te ding a si ahcun thil hme bik tete biaceihtu dingah hin nan i tlak lo maw? Vanmi hna hmanh bia kan ceih te hna lai hi nan hngal lo maw? Zeitluk in dah hi nun chung he aa pehtlaimi bia cu kan ceih chinchin lai? Cucaah hi nun chung he aa pehtlaimi thil kongah biaceihnak nawl nan ngeih ahcun Khrihfabu nih zei ah a rel lomi hna tu cu bia nan ceihter kun hna. Hihi nan ning a zah nakhnga ka chim. A unau hna an karlak ah bia a ceih khotu ding a fimmi an um lo, pakhat taktak hmanh an um lo an ti cu a si maw? Sihmanhsehlaw unau pakhat nih a dang unau kha taza a cuai i zumlotu hmaiah a chuahpi. Cucaah pakhat le pakhat taza nan i cuai kha nan caah sunghnak nganpi a si cang. Cucaah palhnak tu zong cu nan co deuh ko lo. Zeicahdah hlenmi si zong cu nan i thim deuh ko lo? Cuticun si nemmam hlah, nanmah hrimhrim nih pei palhnak le hlenthawinak cu nan tuah i nan unau hna cung hrimhrim ah pei hi thil hna hi nan tuah cu. A ding lomi nih Pathian Pennak an co lai lo ti kha nan hngal lo maw? Nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Nupa sualnak a tuahmi hna, siasal a biami hna, ṭang dang a pommi hna, nu le nu, pa le pa sualnak a tuahmi hna, mifir hna, hakkaumi hna, zu a rimi hna, thangchiat a hmangmi hna le thil chuh a hmangmi hna nih Pathian Pennak an co lai lo. Cun micheu cu cu bantuk mi hna cu nan rak si. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh min in le kan Pathian Thlarau thawngin nannih cu ṭhawl nan si cang, thianter nan si cang i thiamcoter nan si cang. Ningcang loin Khrihfa zalonnak an hman. Zeizong vialte hi ka caah cun tuah onh an si ko nain zeizong vialte hi ka caah san an tlai lo. Zeizong vialte hi ka caah cun tuah onh an si ko nain zei bantuk huham ṭhawnnak hmanh kaa salter hna lai lo. Rawl cu paw caah a si i paw cu rawl caah a si. Asinain Pathian nih an pahnih tein a hrawh ve te ko hna lai. Pum cu nupa sualnak caah a si lo, sihmanhsehlaw Bawipa ca tu ah a si i Bawipa cu pum caah a si. Cun Pathian nih Bawipa cu a thawhter i kannih zong a huham ṭhawnnak in a kan thawhter ve te lai. Nan pum cu Khrih pum ṭengnge an si kha nan hngal lo maw? Khrih pum ṭengnge a simi hna cu la in hlawhhlangmi pum ṭengnge ah ka canter hna hnga lai maw? Canter naisai hlah. Hlawhhlangnu he aa pehtlaimi pa cu mah nu he cun pumkhat an si kha nan hngal lo maw? Zeicahtiah pahnih cu pumkhat ah an cang lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa he aa pehtlaimi pa cu amah he cun thlarau pakhat an si. Nupa sualnak cu zamtak ko u. Mi pakhatkhat nih a tuahmi sualnak paohpaoh cu a pumsa lenglei in a tuahmi an si. Sihmanhsehlaw nupa sualnak a tuahmi nih cun amah pum ralchanh hrimhrim in sualnak kha a tuah. Nan pum cu Thlarau Thiang in hmunthiang a si le nannih cu nanmah ta nan si lo kha nan i hngal lo maw? Cu Thlarau Thiang cu Pathian sinin nan comi a si i nan chungah khua a sa. Zeicahtiah nannih cu a man in cawkmi nan si. Cucaah Pathian ta a simi nan pum le nan thlarau in Pathian cu sunparnak pe ko u. Dal sarihnak, ṭhitumnak. Atu ka sin i ca nan hun ṭialmi thil kong ah cun pa nih nu tawnghtham lo tein um sehlaw a ṭha. Sihmanhsehlaw nupa sualnak ruangah pa vialte nih anmah le an nupi cio i ngeih hna sehlaw nu vialte zong nih anmah le an va ciote i ngeih ko hna seh. Va a simi nih a nupi cungah a ngeihmi a dawtnak leiba kha tlamtling tein pe sehlaw cu. Cu bantuk cun nupi a simi zong nih a va cungah a ngeihmi dawtnak leiba kha tlamtling tein pe ko seh. Nupi a simi nih amah pum cungah nawlngeihnak a ngei lo, sihmanhsehlaw a va tu nih a ngeih. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in va a simi nih amah pum cungah nawlngeihnak a ngei lo, sihmanhsehlaw a nupi tu nih a ngeih. Rawl ulhnak le thlacamnak in caan tlawmpal kan hmang lai tiah lungtlinnak nan ngeih lo ahcun pakhat le pakhat kha nan duhnak i al hlah u. Cun nanmah le nanmah nan i sum khawh lonak in Satan nih aan tukforh sual hna nakhnga lo nupa va cang ta ko u. Sihmanhsehlaw hi ka chimmi hi biakhiahnak bantuk si loin kaan awnh hnanak tu a si. Cucaah mi vialte hi keimah bantuk si dih hna seh ti ka duh. Sihmanhsehlaw mi kip nih an laksawng cu Pathian sinin an hmuh cio i pakhat nih laksawng phunkhat a co i a dang pakhat nih laksawng phundang a co ve. Sihmanhsehlaw aa ṭhium rih lomi hna le nuhmei hna, keimah ka um bantukin um u ti kan duh hna. Asinain an i sum khawh lo ahcun nupi ṭhi in va ngei ko hna seh, zeicahtiah duhnak in a kangh in kangh nakcun nupi ṭhit le va ngeih kha a ṭha deuh. Atu cu aa ṭhi-ummi hna caah keimah si loin Bawipa nawlpek kan chimh hna. Nupi a simi nih a va kha kirtak hlah seh. Sihmanhsehlaw nu nih a kirtak ahcun va ngei ti hlah seh, asiloah a va he i fonh ṭhan hna seh. Cun va a simi zong nih a nupi kha a mak awk a si lo. Asinain midang a tangmi vialte hna Bawipa nih si loin keimah nih kan ti hna. Unaupa a simi pakhatkhat nih zumlotu a simi nupi a ngeih i amah he umṭi a duh ko ahcun a nupi kha a mak awk a si lo. Cun nu pakhatkhat nih zumlotu a simi va a ngeih i a nupi he umṭi a duh ko ahcun nu nih a va kha a ṭhawl awk a si lo. Zeicahtiah zumlotu va cu a nupi thawngin thianter a si i zumlotu nupi cu a va thawngin thianter a si. Cuti a si lo ahcun nan fale kha an rak thiang hnga lo, asinain annih cu an thiang cang. Sihmanhsehlaw zumlotu a va nih kaltak a duh ahcun kaltak ko seh. Cu bantuk ahcun unaupa le unaunu hna cu kham an si lo. Zeitintiah Pathian nih kannih cu dai tein um awkah a kan auh. Cucaah maw nupile hna, zeitindah na va na khamh khawh lai cu na hngalh lai? Maw vale hna, zeitindah na nupi na khamh khawh lai cu na hngalh lai? Sihmanhsehlaw Pathian nih mi kip a phawt cio ningin le Bawipa nih mi kip a auh hna ning cio khan nung ko hna seh. Cucu Khrihfabu vialte caah ka chiahmi phung a si. Cuarpartan a si cang hnuah kawh a simi nan um maw? Cuarpartan lomi ah i cang hlah seh. Cuarpartan hlanah kawhmi nan um maw? Cuarpar i tanter hlah seh. Cuarpartannak cu zeihmanh san a tlai lo i cuarpartan lonak zong zeihmanh san a tlai hlei lo. Asinain Pathian nawlbia zulh tu kha a biapimi cu a si. Ahopaoh auh a si lio i a sining te khan um ko seh. Sal na rak si lioah kawh na si maw? Cu kongah na lungre thei hlah. Sihmanhsehlaw luatter khawh na si ahcun na luatnak cu hman i zuam. Zeicahtiah sal a si lioah Bawipa nih a kawhmi cu Bawipa caah miluat a si. Cu bantuk cun miluat a si lioah kawh a simi cu Khrih caah sal a si. Nannih cu a man in cawkmi nan si i minung sal ah i ser hlah u. U le nau hna, ahopaoh kawh a rak si lio i a sining te khan Pathian ah hmun ko seh. Va ngei lomi le nuhmei hna. Va a ngei lomi hna kongah Bawipa sinin biakhiahnak ka ngei lo. Asinain Bawipa zaangfahnak thawngin zumhtlak ah a ka ser bantukin ruahnak kan pek hna. Cucaah atu lio harsatnak ruangah pa nih a um ning te khan um ko sehlaw a ṭha tiah ka ruah. Nupi he aa khittlaimi na si maw? Zalonnak va kawl duh hlah. Nupi khitthlaihnak in a luatmi na si maw? Nupi cu va kawl duh hlei hlah. Sihmanhsehlaw nupi na ṭhit zongah sualnak na tuah cu a si lo. Cun nungak thiang nih va a ngeih zongah sualnak a tuah cu a si lo. Asinain cu bantuk mi hna nih cun taksa in harnak an ton lai caah cu chung cun luatter kan duh hna. Sihmanhsehlaw u le nau hna, ka chim duhmi cu caan hi a tawi tuk caah atu thawk cun nupi a ngeimi hna hmanh hi nupi ngei lo bantukin an um awk a si. A ṭapmi hna nih a ṭap lo bantukin, aa lawmmi hna nih aa lawm lo bantukin, thil a cawmi hna nih a ngei lo bantukin, cun hi vawlei thilri a hmangmi hna nih ningcang tein a hmangmi bantukin um hna seh. Zeicahtiah hi vawlei umtu khuasak ning hi a liam cuahmah ko cang. Sihmanhsehlaw nan lungre thei hlah seh ti kan duh hna. Nupi a ṭhi lomi nih cun zeitindah Bawipa lung ka ton lai tiah Bawipa rian kha a ruat. Asinain nupi a ṭhimi nih cun zeitindah ka nupi lung ka ton lai tiah vawlei rian kha a ruat. Nutung le ngaknu karlak ah i dannak a um ko. Va a ngei lomi nih cun a takpum le a thlarau a thianhlim khawh nakhnga Bawipa rian kha a ruat i va a ngeimi nih cun zeitindah ka va lung ka ton lai tiah vawlei rian kha a ruat ve. Cun hihi nanmah ṭhathnemnak caah ka chimmi a si. Nan chungah rep kan chiahhnawh duh hna nak a si lo. Sihmanhsehlaw ningcang tein nan um i lungvaivuanhnak um lo tein Bawipa rian nan ṭuan khawh nakhnga caah ka chimmi tu a si. Sihmanhsehlaw mi pakhatkhat nih a ngaknu thiang chungah ningcang loin ka um tiah aa ruah i a ngaknutnak par a ziam i a herh a ti ahcun a duhning tein a tuah awk a si ko. Sualnak a tuah kha a si lo, i ṭhi-um ko hna seh. Asinain a thinlung in fek tein a dirmi nih cun herhnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw a duhnak kha a tei khawh i ngaknu ṭhilo dingin a thinlung in thlehbauhnak a ngeih ahcun a ṭha ko. Cucaah nupi a ṭhimi pa nih thil ṭha kha a tuah ko. Sihmanhsehlaw nupi a ṭhi lomi pa nih cun thil ṭha chinchin kha a tuah. Nupi cu a va a nun chung tiang lawng phungbia nih cun a tlaih. Asinain a va a thih ahcun a duhmi pa he i ṭhitum awkah miluat a si cang. Asinain Bawipa min lawng tu in a si awk a si. Sihmanhsehlaw keimah ruahning cun amah sining tein um ko sehlaw aa nuam deuh lai tiah ka ruah i Pathian thlarau ka ngeih tiah kaa ruah fawn. Dal riatnak Siasal sinah pekchanhmi thil. Siasal sinah pekchanhmi thil kongah kan dihlak in hngalhnak kan ngei ti kha kan hngalh. Hngalhnak cu aa porhlaw sihmanhsehlaw dawtnak cu mi a ṭhanchoter. Cun pakhatkhat nih zei thil paoh ka hngalh tiah aa ruah ahcun a hngalh awk tluk in zeihmanh a hngal rih lo tinak a si. Asinain Pathian a dawmi cu Pathian nih khan a hngalh hna. Cucaah siasal sinah pekchanhmi thil einak kongah vawlei ah siasal cu zeihmanh a si lo. Cun Pathian dang a um lo i Pathian pakhat lawng a um ti kha kan hngalh. Van ah siseh, vawlei ah siseh, Pathian tiah auhmi an tampi ko zongah Pathian tampi le bawi tampi an um bantukin kannih caah cun Pa a simi Pathian pakhat lawng a um. Amah thawng cun zeizong vialte an um i kannih zong amah caah kan nung. Cun Bawi pakhat Jesuh Khrih lawng a um i amah thawng cun zeizong vialte an um i kannih zong amah thawng cun kan nung. Sihmanhsehlaw cu hngalhnak cu mi kip nih an ngeih lo caah mi cheukhat cu atu tiang siasal sinah pekchanhmi rawl a si ti hngalhnak he an ei i an chiaṭha thleidannak kha a derthawm caah cu nih cun an chiaṭha thleidannak kha a thurter tiah an ruah. Asinain rawl nih cun Pathian sinah kan hmai a kan hngalter hlei lai lo, zeicahtiah kan ei zongah kan ṭha hlei lai lo i kan ei lo zongah kan chia hlei lai lo. Sihmanhsehlaw hi nan luatnak hi a derthawmmi hna tlukrilhtertu i a can sual nakhnga lo i ralring ko u. Zeicahtiah hngalhnak a ngeimi nangmah nih siasal ṭempal chungah rawl na ei kha a chiaṭha thleidannak a derthawmmi pa nih an hmuh ahcun siasal sinah pekchanhmi rawl ei ve awkah a ral na ṭhatter lai lo maw? Cucaah a derthawm i a caah Khrih a thimi unaupa kha na hngalhnak nih cun a hrawk lai lo maw? Sihmanhsehlaw unau hna ralchanh in sualnak na tuah i a derthawmmi an chiaṭha thleidannak kha hma na putter tikah Khrih ralchanh in sualnak na tuah kha a si. Cucaah rawl nih ka unau kha a tlukrilhter ahcun ka unau ka tlukrilhter sual nakhnga lo sa cu ka ei ṭhan ti bal lai lo. Dal kuanak, mah le mah i hlawt a herhnak. Apostle ka si lo maw? Miluat ka si lo maw? Jesuh Khrih kan Bawipa ka hmu cang lo maw? Nanmah hi Bawipa i ka rianṭuan theitlai cu nan si lo maw? Midang caah apostle ka si lo hmanh ah nanmah caah cun ka si hrimhrim. Zeicahtiah nannih cu Bawipa apostle ka sinak ca cakhenh nan si. Keimah a ka kherhlaimi hna sin i kaa runvennak cu hihi a si: Kannih tah ei le dinnak nawl kan ngei lo maw? Sifas, Bawipa naule hna le apostle dang hna bantukin kannih zong zumtu a simi nupi kha i kalpinak nawl kan ngei ve lo maw? Asiloah Barnabas le keimah lawng hi maw rianṭuan loin umnak nawl a ngei lomi cu kan si? Ahodah raltuk ah amah ngeihmi hmang in a kal bal? Ahodah mitsur dum a tuah i a theitlai ei loin a um bal? Asiloah ahodah tuurun a khal i tuurun hnuk ding loin a um bal? Cu thil ka chim hna cu minung hmuhning menmen in maw ka chim? Phungbia zong nih cuticun a ti ve ko lo maw? Zeicahtiah Moses phungbia chungah cawtum cu fang a cil lioah a hmur va ṭem hlah tiah aa ṭial. Cun Pathian nih a zawn a ruah komi hi cawtum cu maw an si hnga? Asiloah kanmah ca lawngah maw a chimmi hi an si hnga? Kanmah ca hrimhrim ah ṭialmi a si. Cucaah lei a thuangmi pa nih ruahchannak in lei a thuan awk a si i ruahchannak in fang a cilmi nih aa ruahchanmi kha a cotin awk a si. Nanmah lakah thlarau thil kan tuh i nan ngeihmi taksa thil kan zun ahcun Cucu thil lianngan tuk a si maw? Midang nih cun nawlngeihnak cu nan cungah an in ngeih hna ahcun kannih nih cun kan ngeih chinchin lo maw? Sihmanhsehlaw cu nawlngeihnak cu kan hmang lo. Zeicahtiah Khrih thawngṭha dawnkhantu kan si sual nakhnga lo zei thil paoh kha a intu in kan in. Temple chung i thil thianghlim a tawlreltu hna nih temple thil khan an i cawm le biakṭheng i rian a ṭuanmi hna nih biakṭheng ah pekchanhmi an cotin kha nan hngal lo maw? Cu bantuk cun thawngṭha chimtu cu thawngṭha khan aa cawm awk a si tiah Bawipa nih nawl a kan pek. Sihmanhsehlaw cu thil hna cu pakhat hmanh ka hmang hna lo. Cun hi vialte thil nan sin i ka ṭial zong hi ka cungah cu thil cu tuah hna seh ti ka duh caah a si fawn lo. Zeicahtiah pakhatkhat nih kaa phorhlawtnak kha zeirel loin an umnak cun thih hmanh hi ka caah a ṭha deuh hnga. Cucaah thawngṭha ka chim ahcun porhlawt awk zeihmanh ka ngei lo, zeicahtiah thawngṭha chim a herhnak cu ka cungah khinh a si cang. A si, thawngṭha ka chim lo ahcun ka caah ṭihnung a va si dah! Cucaah hihi lungtho tein ka tuah ahcun ṭuanman laksawng ka ngei. Asinain lungtho tein ka tuahmi a si lo hmanh ah cu rian cu khinh ka si. Zeidah ka ṭuanman laksawng cu a si kun? Ka ṭuanman laksawng cu thawngṭha ka chim tikah thawngṭha i ka nawlngeihnak kha ningcang loin ka hman sual nakhnga lo Khrih thawngṭha kha man loin ka chim hi a si ko. Cucaah mi vialte sinin a luatmi si hmanh ning law thlarau tam deuh ka tlaih khawh nakhnga mi vialte sal ah kaa cang. Cun Jew mi ka tlaih khawh hna nakhnga Jew mi sinah Jew bantuk ah kaa cang i phungbia tang i a ummi ka tlaih khawh hna nakhnga phungbia tang i a ummi hna sinah phungbia tang i a ummi bantuk ah kaa cang. Phungbia loin a ummi hna kha ka tlaih khawh hna nakhnga phungbia lo i a ummi hna sinah cun phungbia loin a ummi hna bantukin ka um i Pathian lei ah phung loin ka um tinak a si lo, si loin Khrih lei ah cun phung tangah a ummi ka si. A derthawmmi kha ka tlaih khawh hna nakhnga a derthawmmi sinah cun a derthawmmi bantuk ah kaa cang. Cucaah a zeitilei tal in mi zeimaw tal ka khamh khawh hna nakhnga mi zeipaoh sinah zei thil paoh ah kaa cang ko. Nanmah he thawngṭha thluachuah aa hrawmmi ka si nakhnga thawngṭha ruangah hi thil hi ka tuahmi a si. Tlikzuamnak ah aa zuammi cu an dihlak in an tli, sihmanhsehlaw pakhat lawng nih laksawng a hmuh kha nan hngal lo maw? Cucaah laksawng hmu ding tein tli u. Cun laksawng hmuh awkah aa zuammi kip nih zeizong vialte kha an i sum. Cun cuti i an i zuam cu a rawk khomi teinak lukhimh hmuh awk caah a si. Asinain kannih cu a rawk kho lomi hmuh awk caah a si. Cucaah ka tlik tikah tinhnak ngei loin ka tli lo. Cun ka thongh tikah thlitu a thongmi bantukin ka thong lo. Sihmanhsehlaw midang kha thawngṭha ka chimh hna tikah keimah hrimhrim kha a tling lomi ka si sual nakhnga lo ka pum kha ningcang tein ka uk i nawlngeihnak tangah ka chiah. Dal hranak Israel tuanbia in chimhhrinnak. Cu lawng si loin u le nau hna, kan pupa hna kha an dihlak in minmei tangah an rak um. An dihlak in rili zong kha an rak tan. An dihlak in Moses sinah baptisma kha minmei le rili chungah an rak ing dih. An dihlak in aa khatmi thlarau rawl kha an rak ei dih. Cun an dihlak in aa khatmi thlarau ti kha an rak ding dih ti kha nan hngalh lo awkah ka duh lo. Zeicahtiah anmah zultu thlarau lungpi ti kha an rak din i cu lungpi cu Khrih kha a si. Sihmanhsehlaw an lak i mi tam deuh cungah Pathian cu a lung a tling lo i an ruak hna cu ramlak ah a ṭhek hna. Cucaah annih zong thil ṭhalo an rak tlaihchan bantukin thil ṭhalo kan tlaihchan ve nakhnga lo hi thil hna hi kan caah zohchunh awkah an cang. An lak i micheu hna bantuk khan siasal biami ah i cang hlah u. Mi hna cu ei le din awkah an ṭhu, cun nuamsul i um awkah an tho tiah aa ṭial. Cun an lak i micheu nih nupa sualnak kha an rak tuah i nikhat ah 23,000 an rak thih bantuk khan nupa sualnak tuah hna hlah u sih. An lak i micheu zong nih Khrih kha an rak hneksak i rul nih an thah hna bantuk khan Khrih kha hneksek hna hlah u sih. Cun an lak i micheu zong cu an rak phunzai i hrawktu nih a rak hrawh hna bantuk khan phungzai hna hlah u sih. Hi thil vialte hna hi zohchunh awkah an cungah a tlungmi an si i kannih kum donghnak nih a phanh laimi hna kan caah chimhhrinnak caah ṭial an si. Cucaah fek tein ka dir tiah aa ruatmi cu a tluk sual nakhnga lo ṭha tein i ralring ko seh. Minung cungah a tlung tawnmi tukforhnak dah ti lo cu nan cungah a tlung lai lo. Cun Pathian cu zumhtlak a si caah nan in khawh lengin tukforhnak aan inter hna lai lo. A tlun tikah nan intuar khawh nakhnga tukforhnak chung khan luatnak lam aan tuahpiak hna lai. Siasal puai le Bawipa zanriah. Cucaah ka dawtle hna, siasal biaknak khan zaam ko u. Mifim hna sin i biachim bantukin kaan chimh hna. Ka chimmi cu nanmah tein ruat ko u. Thluachuah kan pekmi thluachuah hrai hi Khrih thisen i kan i hawikomhnak kha a si lo maw? Chang kan cheumi kha Khrih pum i kan i hawikomhnak kha a si lo maw? Chang pakhat kha kan dihlak in kan i hrawm caah kannih cu mi tampi kan si ko nain chang pakhat le pum pakhat kan si. Taksa lei i Israel a simi hna kha zoh hna hmanh u. Raithawinak sa a eimi hna nih khan biakṭheng kha an i hrawm lo maw? Zeidah ka chimmi cu a si kun? Siasal cu zei a si ka ti maw? Asiloah siasal sinah pekchanhmi cu zei a si ka ti dah? Ka chim duhmi cu Jentail mi hna nih an pekchanhmi raithawinak cu Pathian sinah si loin khuachia sin tu ah thawinak an tuahtu kha a si i khuachia he hawikomhnak ngeihter kan duh hna lo. Bawipa hrai le khuachia hrai cu nan dingṭi kho lai lo. Bawipa cabuai le khuachia cabuai zong nan hmangṭi kho lai lo. Asiloah Bawipa cu a hnahchuak lak in kan cawk dek maw? Kannih cu amah nakin maw kan ṭhawn deuh? Zumtu zalonnak. Zeizong vialte hi ka caah cun tuah onh an si ko nain zeizong vialte hi ka caah san an tlai lo. Zeizong vialte hi ka caah cun tuah onh an si ko nain zei thil paoh ka caah ṭhantertu an si lo. Ahohmanh amah caah ṭhatnak kha kawl hlah seh, sihmanhsehlaw mi kip nih midang caah ṭhatnak tu kha kawl hna seh. Chiaṭha thleidannak ruangah biahalnak ngei len loin sazuarnak i an zuarmi sa paoh kha va ei ko hna, zeicahtiah Vawlei le a chung i a ummi vialte kha Bawipa ta an si. Zumlotu pakhatkhat nih zanriah ei an in sawm i kal na duh ahcun chiaṭha thleidannak ruangah biahalnak tuah len loin na hmai i an in hunhmi paoh kha va ei ko hna. Sihmanhsehlaw mi pakhatkhat nih hihi cu siasal sinah pekchanhmi a si tiah an in chimh ahcun aan chimtu pa ruangah le chiaṭha thleidannak ruangah va ei hlah, zeicahtiah vawlei le a chung i a ummi vialte kha Bawipa ta an si. Chiaṭha thleidannak ka ti tikah nangmah chiaṭha thleidannak si loin midang chiaṭha thleidannak kha ka ti duhmi a si. Zeicahdah ka zalonnak cu midang chiaṭha thleidannak nih cun bia cu a ceih lai. Sihmanhsehlaw lunglawmhnak ka chim i lunglawmhnak he ka eimi rawl ruangah zeicahdah thangchiat ka si lai? Cucaah na ei ah siseh, na din ah siseh, na tuahmi paoh cu Pathian sunparnak caah si dih ko hna seh. Jew mi hna sinah siseh, Grik mi hna sinah siseh, Pathian Khrihfabu sinah siseh, tlukrilhternak thil zeihmanh chuahpi hlah. Zei thil paoh ah mi vialte lungton kha kaa zuam bantukin nannih zong tuah ve u. Keimah caah ṭhathnemnak kawl loin khamh an si khawh ve nakhnga mi tampi ṭhatnak tu kha ka kawl. Dal 11nak. Keimah zong nih Khrih nawl ka cawn bantukin nannih zong ka nawl ka cawng ve ko u. Pathian nih nunphung a chiah. U le nau hna, zei thil ka tuahmi paoh ah nan ka hngalh i kaan chanhchinmi hna hlanphung hna kha kaan pek hna ning tein nan zulh caah kaan thangṭhat ko hna. Sihmanhsehlaw mi kip lu cu Khrih a si, nu i lu cu pa kha a si i Khrih i a lu cu Pathian a si ti kha hngalhter kaan duh hna. Pa a simi paohpaoh nih lukhuh buin thla a cam i bia a phuan ahcun a lu a upat lo kha a si ko. Sihmanhsehlaw nu a simi paohpaoh nih lukhuh loin thla a cam asiloah bia a phuan ahcun a lu a upat lo kha a si i a lu aa kongh dihmi nu he aa khat ko. Cucaah nu nih a lu aa khuh lo ahcun a sam kha i tan dih ko seh. Asinain sam tan dih le sam kongh cu nu caah ningzak a si ahcun a lu kha i khuh ko seh. Zeitintiah pa cu Pathian muisam keng le sunparnak a si caah a lu cu aa khuh hrimhrim awk a si lo. Sihmanhsehlaw nu cu pa sunparnak kha a si. Zeicahtiah pa cu nu chungin sermi a si lo, nu tu kha pa chungin sermi a si. Cun pa cu nu caah ser a si lo i nu tu kha pa caah sermi a si. Hi caah hin vanmi hna ruangah nu nih ukmi a si hmelchunhnak kha a lu cungah aa ngeih awk a si. Sihmanhsehlaw Bawipa ah cun pa cu a nupi sinin miluat a si lo i nu zong hi a va sinin miluat a si ve lo. Zeicahtiah nu cu pa chungin ser a si bantukin pa zong hi nu chungin a chuak. Sihmanhsehlaw zeizong vialte hi Pathian sinin an si. Nu nih Pathian sinah a lu khuh loin thla a cam cu aa dawhtlak maw? Nanmah tein ruat tuah u. Pa nih a sam saupi in aa zuah cu amah le amah aa upat lo a si kha kotho sinak hrimhrim nih aan cawnpiak ko hna lo maw? Asinain nu nih a sam kha saupi in aa zuah ahcun a sam cu a sunparnak a si, zeicahtiah a sam cu khuhnak caah pekmi a si. Sihmanhsehlaw cucu pakhatkhat nih al nan ka duh ahcun Kanmah ah hin siseh, Pathian Khrihfabu ah hin siseh, cu bantuk tuah tawnmi phung cu kan ngei lo. Bawipa zanriah. Atu chimhhrinnak kan pek hnanak ah hin kan thangṭhat hna lo. Zeicahtiah hmunkhat i nan i pumhnak ah ṭhatlei nakin ṭhatlolei tu nan panh. Cucaah a hmasa bik ah Khrihfabu ah hmunkhat i nan i pumh tikah nan lakah ṭhencheunak a um ti ka theih i cucu a cheuchum in ka zumh. Zeicahtiah nan lakah a dik hmaanmi hna kha langhter an si khawh nakhnga nan lakah i ṭhencheunak zong cu a um ve awk a si ko. Cucaah hmunkhat i nan i pumh tikah Bawipa zanriah ei awkah nan i pumh ṭung lo. Zeicahtiah zanriah ei tikah hawi hlanah nan rak ei chung cio i pakhat cu rawlṭam in a um i a dang pakhat cu a ri. Ziah, ei le dinnak inn nan ngei hna lo maw? Asiloah Pathian Khrihfabu kha maw nan zawmhtaih i zeihmanh a ngei lomi hna kha an ning nan zahter hna? Zeitindah kan ti hna lai? Hi thil ah hin kaan thangṭhat hna lai maw? Kaan thangṭhat hna lai lo. Zeicahtiah Bawipa sinin ka hmuhmi kha nannih zong kaan chanh chin hna. Bawipa Jesuh nih an leirawi zan ah changreu kha a lak, cun lunglawmhnak a chim dih tikah changreu kha a cheu i, "I lak u law ei tuah u. Hihi nanmah caah ka khuaimi ka pum a si. Hihi keimah hngalh ṭhannak caah tuah u," tiah a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah an ei dih tikah hrai zong kha a lak i, "Hi hrai hi ka thi in fehtermi kaphnih biakamnak thar a si. Hi hrai nan din fate keimah hngalh ṭhannak caah tuah u," tiah a ti hna. Zeitintiah hi chang nan ei le hi hrai nan din fate Bawipa thihnak kha amah a rat hlan tiang nan phuan kha a si. Cucaah ahohmanh aa dawhtlak lomi nunzia he hi Bawipa changreu a eimi le Bawipa hrai a dingmi paoh nih cun Bawipa pum le Bawipa thi ralchanh in sualnak an tuah kha a si. Sihmanhsehlaw mipa cu amah le amah i kherhhlai sehlaw, cun changreu kha ei sehlaw hrai kha ding seh. Zeicahtiah ahohmanh aa dawhtlak lomi nunzia he Bawipa pum kha ruat loin changreu a ei i hrai kha a din ahcun biaceihnak kha aa ei aa din chih. Cucaah hi ruangah hin nan lakah mi tampi cu nan derthawm i nan zaw, cun mi tampi cu nan thi. Sihmanhsehlaw kanmah le kanmah kha ṭha tein bia kan i ceih ahcun biaceih kan si lai lo. Sihmanhsehlaw biaceih kan si tikah vawlei le sual vawlei he sualphawt-ṭi kan si nakhnga lo Bawipa nih a kan chimhhrinnak a si. Cucaah u le nau hna, Bawipa zanriah ei awk i nan i pumh tikah pakhat le pakhat kha i hngak u. Sihmanhsehlaw pakhat khat kha a rawl a ṭam ahcun biaceihmi si awkah aa pummi nan si sual nakhnga lo inn ah rawl kha ei ta ko seh. Cun a tangmi cu ka rat tikah ningcang tein ka remh te hna lai. Dal 12nak Thlarau laksawng. U le nau hna, thlarau laksawng kong a hngal lomi si kha kan duh hna lo. Nannih cu Jentail mi nan rak si, zei lam lei paoh in an in hruai hna zongah a holh kho lomi siasal hna sinah an in kalpi hna kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh Pathian Thlarau in bia a chimmi nih cun Jesuh kha chiat a serh kho lo. Ahohmanh nih Thlarau Thiang thawng lo cun Jesuh cu Bawi a si tiah a ti kho lo ti kha hngalhter kan duh hna. Laksawng phun dangdang an um. Asinain Thlarau cu aa khat. Rianṭuannak phun dangdang an um, asinain Bawipa cu aa khat. Cun cawlcanghnak phun dangdang an um, asinain zeizong vialte kha mi vialte cung i rian a ṭuantu Pathian cu aa khat ko. Cun mi vialte ṭhathnemnak caah Thlarau rianṭuannak cu mikip sinah pek a si. Cucaah pakhat sinah cu Thlarau thawngin fimnak bia kha a pek i a dang pakhat sinah cu aa khatmi Thlarau thawng ṭhiamṭhiam in hngalhnak bia kha a pek. Cu Thlarau ṭhiamṭhiam nih a dang pakhat sinah zumhnak, a dang pakhat sinah cu Thlarau nih cun damternak laksawng, a dang pakhat sinah thil khuaruahhar tuah khawhnak, a dang pakhat sinah biaphuan khawhnak, a dang pakhat sinah thlarau thleidan khawhnak, a dang pakhat sinah holh dang holh khawhnak, cun a dang pakhat sinah holh dang leh khawhnak kha a pek cio hna. Sihmanhsehlaw hi thil vialte hi thlarau pakhat le aa khatmi thlarau nih a tuah dihmi an si i amah nih a duhning tein mi kip kha a phawt hna. Pumkhat chungah ṭengnge tampi. Cucaah pum cu pakhat a si i pum ṭengnge tampi a ngei, asinain cu pum pakhat i pum ṭengnge hna cu tampi hmanh hna sehlaw annih cu pum pakhat an si bantukin Khrih zong hi cu bantuk cu a si ve. Zeitintiah Thlarau pakhat nih Jew an si ah, Grik an si ah, sal an si ah, miluat an si ah, kan dihlak in pum pakhat chungah baptisma a kan pek dih i Thlarau pakhat kha kan dihlak in dinter kan si. Zeicahtiah a ngaingai ti ahcun pum hi pum ṭengnge pakhat lawng si loin pum ṭengnge tampi a ngeimi a si. Ke nih kei cu kut ka si lo caah pum ṭengnge ka si lo hei ti sehlaw ke cu pum ṭengnge a si lo hlei maw? Cun hnakhaw nih kei cu mit ka si lo caah pum ṭengnge ka si lo hei ti sehlaw hnakhaw cu pum ṭengnge a si lo hlei maw? Pum hi a ningpi in mit hei si sehlaw khuazei ah dah theihnak cu a um kun lai? Cun pum hi a ningpi in theihnak hei si sehlaw khuazei ah dah rim theihnak cu a um kun lai? Sihmanhsehlaw Pathian nih atu cu pum ṭengnge vialte hna kha pum pakhat chungah amah duhning tein a chiah cio dih hna. Cun an dihlak tein pum ṭengnge pakhat lawng an si ahcun khuazei ah dah pum cu a um kun lai? Cucaah pum ṭengnge tampi a um taktak, asinain pum cu pakhat a si ko. Cun mit nih kut kha, "Nangmah ngeih kaan herh lo," tiah a ti kho lo i lu zong nih ke kha, "Nangmah ngeih kaan herh lo," tiah a ti kho ve lo. Cucaah derthawm dawh a lo ngaimi pum ṭengnge hna tu hi a herhmi an rak si. Cun upat tlak ah kan ruah theng lomi pum ṭengnge hna tu kha fak deuh in kan upat hna i langhter awkah aa dawh lomi pum ṭengnge tu hna kha ningcang tein kan thuamh hna. Sihmanhsehlaw langhter awk ah aa dawhmi pum ṭengnge hna nih cun cucu a herh lo. Sihmanhsehlaw upat deuh lomi pum ṭengnge hna tu kha upat deuh awk in pum cu Pathian nih a ser. Cucu pum pakhat chungah ṭhencheunak um lo tein pum ṭengnge vialte nih aa tluk tein pakhat le pakhat zawnruahnak an i ngeih cio nakhnga caah a si. Cun pum ṭengnge pakhat kha a ngan a fah ahcun ṭengnge dang dihlak in an nganfahpi cio dih i pum ṭengnge pakhat kha upat a si ahcun ṭengnge dihlak in an lawmhpi cio dih. Cun nannih cu Khrih pum nan si i pum pakhat cio tein Khrih pum ṭengnge nan si. Cun Pathian nih hi hna hi Khrihfabu chungah rian a khinh hna. Hmasa bik ah apostle hna, pahnihnak ah profet hna, pathumnak ah cawnpiaktu hna, cu hnuah cun thil khuaruahhar tuah khawhnak, cun damternak, bawmhchanhnak, hruaithiamnak, holh dang chim khawhnak tiin laksawng kha a pek hna. An dihlak in apostle an si maw? An dihlak in profet an si maw? An dihlak in cawnpiaktu an si maw? An dihlak in thil khuaruahhar tuahtu an si maw? An dihlak in damter khawhnak an ngei maw? An dihlak in holh dang in an holh maw? An dihlak in holh dang an let kho maw? Dawtnak. Cucaah a ṭha deuhmi laksawng tu kha biatak tein duh ko u. Cun a ṭha deuh chinchinmi lam kha kaan hmuhsak hna lai. Dal 33nak. Minung holh le vanmi hna holh in hei holh hmanh ning law dawtnak ka ngeih lo ahcun darkhuang le sumsel tumthawng bantuk men ka si ko hnga. Cun biaphuan khawhnak, biathli vialte hngalh khawhnak le hngalhnak vialte laksawng le zumhnak vialte ngei in tlang hmanh hei ṭhial kho ning law dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si hlei lo. Cun ka ngeihmi vialte kha misifak ei awkah pe in ka pum hmanh kha khangh awkah hei pe ṭhan hmanh ning law dawtnak ka ngeih ṭung lo ahcun cu nih cun zeihmanh a ka ṭhahnem hlei lo. Dawtnak cu a lung a sau i a ṭha. Dawtnak cu a hnah a chuak lo. Dawtnak cu amah le amah aa fak in aa porhlaw lo. Dawtnak cu ningcang loin khua a sa lo. Amah ṭhathnemnak lawng a kawl lo. A thin a tawi lo. Palhnak kha aa cinken lo. Dawtnak cu ṭhatlonak ah aa lawm lo i biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak nih cun thil vialte kha a tuar, thil vialte kha a zumh, thil vialte kha aa ruahchan i thil vialte kha a in dih hna. Dawtnak cu a ziam bal lo, sihmanhsehlaw biaphuannak a um zongah a ziam te ko lai. Holh dang chim khawhnak a um zongah a dong te ko lai. Hngalhnak a um zongah a lo te ko lai. Zeicahtiah a cheuchum lawng kan hngalh i bia kan phuanmi cu a cheuchum lawng a si. Sihmanhsehlaw a tlingmi a phanh tikah cun a tling lomi cu a lo te ko lai. Ngakchia ka rak si lioah ngakchia bantukin bia ka rak chim, ngakchia bantukin ka rak fiang, ngakchia bantukin khua ka rak ruat. Sihmanhsehlaw patling ka hun si tikah cun ngakchia thil vialte kha ka ngol dih cang hna. Zeicahtiah atu ahcun dar thlalang chungah mawchel chual in kan hmuh, asinain hmaitonh tein kan hmuh te lai. Atu cu a cheuchum lawng ka hngalh, sihmanhsehlaw cu tikah cun keimah hngalh ka si bantuk hin ka hngalh ve te lai. Cun atu ahcun hi pathum hna hi a hmunmi cu an si: zumhnak, ruahchannak le dawtnak. Cun cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Dal 14nak. Holh dang hmannak kong. Dawtnak kha ngeih i zuam u, cun thlarau laksawng kha duh u, a hlei in biaphuannak kha duh khun u. Cucaah holh dang in bia a chimmi cu minung sinah si loin Pathian sinah a chim, zeicahtiah ahohmanh nih an fiang lo. Thlarau in biathli kha a chim. Asinain bia a phuangmi nih cun ṭhanchonak le thapeknak le hnemhnak kha minung sinah a chim. Holh dang in a holhmi nih cun amah le amah kha aa ṭhenter. Asinain bia a phuangmi nih cun Khrihfabu kha a ṭhanchoter. Nan dihlak tein holh dang in holh kho u ti kaan duhpiak hna. Sihmanhsehlaw cu nak hmanh cun bia a phuang khomi si dih u ti kaan duhpiak chinchin hna. Zeicahtiah Khrihfabu ṭhanchonak caah a sullam a leh lo ahcun holh dang in a holhmi nakin bia a phuangmi kha a ngan deuh. Cucaah u le nau hna, atu ah holh dang hmanh in nan sinah ra ning law, biaphuannak in siseh, hngalhnak in siseh, profet biaphuannak in siseh, cawnpiaknak in siseh, kaan chimh hna lo ahcun zeidah nan caah a ṭhahnem lai? Nunnak ngei lo thil hmanh, thonglawi siseh, tingtang siseh an tum tikah an aw ah i thleidannak an umter lo ahcun zeitindah thonglawi an tum le tingtang an tum cu hngalh khawh an si lai? Cu bantukin muko nih aw dangte a chuah lo ahcun ahodah raltuk awkah aa timtuah lai? Cucaah nannih zong cu bantuk cu nan si. Theihfian a fawimi holh biafang in nan chim lo ahcun zeitindah zei nan chim kha an hngalh khawh lai? Thli lak i biachimmi nan si ko lai. Vawlei ah hin holh phundang tampi a um ko, asinain pakhatte hmanh sullam ngei loin an um lo. Cucaah a chimmi holh kha a sullam ka hngalh lo ahcun cu holh a hmangtu pa caah ramdangmi ka si ko lai. Cun cu holh a chimtu pa zong cu ka caah ramdangmi a si ve ko lai. Cuticun nannih zong nan si ve. Thlarau laksawng a duh ngaingaimi nan si caah Khrihfabu a ṭhanchotertu ding laksawng tu kha kawl deuh u. Cucaah holh dang in a holhmi nih a holhmi kha a leh khawh nakhnga thlacam seh. Zeicahtiah holh dang in thla ka cam ahcun ka thlarau in thla ka cam, asinain ka thinlung caah santlaihnak zeihmanh a um lo. Zeitindah kan ti kun lai? Thlarau in thla ka cam lai i thinlung zongin thla ka cam ve lai. Thlarau in hla ka sa lai i ka thinlung zongin hla ka sa lai. Cuti si loin Thlarau in na thangṭhat ahcun cawnpiak bal lomi pa nih na chimmi kha a thei ve lo caah zeitindah lunglawmhnak in thla na cam tikah Amen a ti khawh ve lai? Zeicahtiah nang tu nih cun lunglawmhnak cu ṭha tein na chim taktak ko, sihmanhsehlaw midang cu zeihmanh a ṭhanchoter hna lai lo. Nannih nan dihlaknak zongin holh dangin ka holh deuh caah ka Pathian ka thangṭhat. A si ko nain Khrihfabu chungah cun holh dang kaa thonghra nakin midang zong ka cawnpiak khawh hna nakhnga hngalhfian bu tein bia kaa ngatu ka chim deuh hnga. U le nau hna, nan khuaruahnak ah ngakchia bantuk si hlah u. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak ah cun bawhte va si u law khuaruahnak ah cun mitling va si ko u. Phungbia chungah hitihin aa ṭial: Hi mi hna sinah hin ramdang holh in le ramdang hmurka hmangin bia ka chim lai, asinain cu vialte zongah cun ka bia an ngai hlei lai lo, tiah Bawipa nih a ti. Cucaah holh dang cu zumtu hna caah si loin zumlotu hna ca i hmelchunhnak caah a si. Sihmanhsehlaw biaphuannak tu cu zumlotu caah si loin zumtu hna caah a si. Cu a si caah Khrihfabu a ningpi in hmunkhatte i nan i pumh tikah nan dihlak in holh dang in hei holh dih u law cawnpiak bal lomi asiloah zumlotu a simi hna kha nan sin i an rat ve ahcun an thluak a hmaan lo tiah an in ti hna lai lo maw? Sihmanhsehlaw nan dihlak in bia nan phuan ahcun zumlotu asiloah cawnpiak bal lomi kha nan sin i a rung luh tikah nan dihlak nih misual a si kha a lung nan pemter lai i nan dihlak in amah le amah kha nan kherhlaiter lai. Cuticun a thinlung chung i thil thlithup hna kha phuan an si dih tikah a bawk lai i Pathian kha a biak lai. Cun Pathian cu nan lakah a um taktak tiah a thanh lai. Ningcang tein le a dotdot tein thil tuah u. U le nau hna, zeitindah a si kun? Hmunkhat te i nan i pumh tikah pakhat nih thangṭhatnak hla a ngeih, pakhat nih cawnpiaknak a ngeih, pakhat nih holh dang a ngeih, pakhat nih biaphuan a ngeih, cun a dang pakhat nih holh dang leh khawhnak tiin an ngeih cio hna ahcun an dihlak in ṭhanchonak caah hman si ko hna seh. Mi zeimaw nih holh dang in a holh ahcun pahnih asiloah a tam bik pathum si hna sehlaw pakhat tete in chim hna sehlaw midang pakhat nih a sullam kha lehpiak hna seh. Asinain a let khotu ahohmanh an um lo ahcun Khrihfabu chungah dai tein um ko sehlaw Pathian sinah le amah le amah sinah khan chim ko seh. Profet pahnih asiloah pathum nih chim hna sehlaw a dang nih tuaktan ko hna seh. Sihmanhsehlaw a pawng i a ṭhumi a dang pakhat sinah thil pakhatkhat phuan a si ahcun a hmasa pa kha dai tein um ko seh. Zeicahtiah nan dihlak in nan cawn i thapek nan si nakhnga nan dihlak in pakhat hnu pakhat bia nan phuang kho. Cun profet hna thlarau cu profet hna nawlngaihnak tangah a um, zeicahtiah Pathian cu mithiang hna Khrihfabu dihlak ah daihnak a chuahpitu a si bantukin ningcang lonak a chuahpitu a si lo. Nan nu hna kha Khrihfabu chungah dai tein um ko hna seh, zeicahtiah biachimnak nawl pek an si lo. Sihmanhsehlaw phungbia nih a ti bantukin nawlngaihnak tang tu ah an um awk a si ko. Cun hngalh duhmi thil an ngeih ahcun anmah le an vale kha an inn cio ah va hal te ko hna seh. Zeicahtiah Khrihfabu chung i nu biachim ve cu ningzak a si. Asiloah Pathian bia cu nanmah sinin maw a hram aa thawk? Asiloah nanmah sin lawnglawng ah maw a phak? Mi zeimaw nih profet asiloah thlarau mi i amah le amah aa ruah ahcun nan sin i ka ṭialmi vialte hi Bawipa nawlbia a si kha rak hngal ko seh. Sihmanhsehlaw pakhatkhat nih cucu a hngalh lo ahcun rak hngal hlah ko seh. Cucaah u le nau hna, biaphuannak kha lungtak tein duh u law holh dang in holh kha va thlauh hna hlah u. Zeizong vialte kha dawh tein le ningcang tein tuah si dih ko hna seh. Dal 15nak Khrih Thawngṭha. Atu cu u le nau hna, nan sinah ka phuan i a co zong nan rak co cang i nan dirnak zong a simi thawngṭha kha theihter ṭhan kaan duh hna. Nan sinah ka chimmi bia kha fek tein nan i tlaih ahcun cu thawngṭha thawng cun khamh nan si. Cuticun rak si hlah sehlaw nan zumhnak kha pakpalawng a rak si hnga. Zeicahtiah keimah zong nih ka rak cohlan cang i a hmasa bik ah nan sin i ka rak in chanh chinmi hna cu Cathiang nih a rak chim ning tein Khrih cu kan sualnak caah a thi, cun amah cu an vui i Cathiang nih a rak chim ning tein nithumnak ah a tho ṭhan. Cun amah cu Sifas nih a hmuh i 12 hna zong nih an hmuh ve. Cu hnu zongah Unau 500 renglo nih voikhat te ah amah cu an hmuh i a cheuchum hna cu an i hngilh cang nain mi tam deuh cu atu tiang zong an nung rih ko. Cu hnuah James nih a hmuh i apostle vialte hna zong nih an hmuh ve. Cun hawi hnu bik ah a caan hmaan lopi i hrinmi bantuk keimah zong nih ka hmuh ve. Zeicahtiah kei cu apostle vialte hna lakah a hme bik ka si. Apostle tiah kawh awk hmanh kaa tlak lo, zeicahtiah Pathian Khrihfabu kha ka rak hrem. Sihmanhsehlaw atu ka sining vialte hi Pathian velngeihnak thawngin ka sinak a si. A velngeihnak cu ka cungah a lak a si hrimhrim lo. Cucaah anmah vialte nakhmanh in rian tam deuh ka ṭuan lehlam. Asinain cucu keimah ka si lo, ka chungah a ummi Pathian velngeihnak tu kha a si. Cucaah keimah ka si zongah anmah an si zongah kannih nih kan phuan i nannih nih nan zumh. Mithi thawhṭhannak. Atu ah Khrih cu mithi hna lakin thawhter a si cang tiah phuan a si ahcun zeitindah nan lak i micheu nih mithi thawhṭhannak a um lo tiah an ti khawh? Cucaah mithi thawhṭhannak a um lo ahcun Khrih cu a tho ṭhan lo tinak a si. Cun Khrih cu a thawh ṭhan lo ahcun kan thawngṭha phuanmi hi pakpalawng a si hnga i nan zumhnak zong kha pakpalawng a si hnga. Cun mithi thawhṭhannak a um ṭung lo ahcun Pathian nih a thawhter lomi Khrih cu a thawhter cang tiah Pathian kong kan phuan caah kannih cu Pathian tette hmaan lo kan si hnga. Zeicahtiah mithi an thawh ṭhan lo ahcun Khrih zong a tho lo tinak a si hnga. Cun Khrih cu a thawh ṭhan lo ahcun nan zumhnak cu pakpalawng a si hnga i nannih zong nan sualnak ah nan um ko rih hnga. Cu lawng hmanh si loin Khrih ah a rak i hngilh cangmi hna zong kha an rawk dih tinak a si fawn hnga. Hi nunnak ca lawng i Khrih ah ruahchannak a ngeimi kan si ahcun kannih cu mi vialte lakah zaangfah awk tlak bikmi kan si hnga. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih cu mithi hna lak khan thawhter a si cang i aa hngilhmi hna i theitlai hmasa bik ah a hung cang. Zeicahtiah mipa pakhat thawngin thihnak a tlun bantukin mipa pakhat thawngin mithi thawhṭhannak cu a tlung ve. Cucaah Adam ah mi vialte an thih dih bantukin Khrih ah mi vialte cu nunter an si ve lai. Sihmanhsehlaw anmah le an caan ning cio tein a si lai. Khrih cu theitlai hmasa bik a si. Cu hnuah Khrih ta a simi hna kha amah a rat ṭhan te tikah nunter an si te lai. Cun uknak vialte le nawlngeihnak vialte le huham ṭhawnnak vialte hna kha amah nih a donghter i pennak kha Pa Pathian sin i a pekchanh tikah donghnak cu a phan te lai. Zeicahtiah a ral vialte hna kha a ke tang i a chiah dih hna hlantiang amah nih a uk kha a herh. A hmanung bik ral, hrawh te hngami cu thihnak a si. Cucaah amah nih zeizong vialte kha a ke tangah a nawl ngai dingin a chiah dih hna. Sihmanhsehlaw zeizong vialte kha amah tangah a chiah dih hna tiah a ti tikah a ke tangah zeizong vialte a chia dihtu cu telh lo a si kha a fiang ko. Atu cu zeizong vialte kha amah tang i chiah a si dih tikah Pathian cu zeizong vialte i zeizong a si nakhnga amah Fapa hrimhrim zong kha zeizong vialte amah tang i a chia dihtu tangah aa chiah ve te lai. Cuti a si lo ahcun a thi cangmi hna ca i baptisma an in cu zeidah an tuahhnawhmi a si kun lai? Mithi thawhṭhannak a um hrimhrim lo ahcun zeicahdah mithi ai ah cun baptisma cu an in kun? Cun zeicahdah kannih hi ṭihnungmi chungah kan um zungzal kun? Nanmah hmanh nanmah hmangin kan Bawipa Jesuh Khrih ah kan ngeihmi phorhlawtnak thawngin nifate in ka thi tiah fiang tein kan chimh hna. Efesas khua i sahrang he kan rak i doh kha minung duhnak menmen in a rak si ahcun zeidah ka caah hlawknak a um? Mithi an thawh ṭhan hnga lo ahcun ei hna u sih law ding hna u sih, zeicahtiah thaizing ah cun kan thi ko lai. Hlenmi va si hlah. Hawikom ṭhalo nih ziaza ṭha a hrawh. Dinfelnak caah i hlau u law sualnak va tuah hlah u, zeicahtiah micheu cu Pathian an hngal lo. Hihi nanmah ningzahnak caah ka chimmi a si. Sunparnak pum. Sihmanhsehlaw mi zeimaw nih cun zeitindah mithi cu thawhter a si lai? Cun zei bantuk pum he dah a thawh lai? tiah an ti lai. Mihrutpa, na tuhmi kha a thih ta lo ahcun nunter a si bal lo. Cun na tuhmi kha a cang te laimi kung kha a si lo. Thlaici sawhsawh, changvut ci asiloah thlaici dang kha an si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a duhning tein kung cu a pek hna i ci pakhat cio kha anmah le an kung ciote kha a pek hna. Titsa vialte hi aa khat dihmi titsa an si lo. Sihmanhsehlaw minung titsa cu phunkhat a si i saram titsa cu phundang a si. Nga nih phundang, va nih phundang an ngeih hna. Van pumsa zong an um i vawlei pumsa zong an um. Sihmanhsehlaw van pumsa sunparnak cu phunkhat a si i vawlei pumsa sunparnak cu phundang a si ve. Nika sunparnak cu phunkhat a si, thlapa sunparnak cu phundang a si ve. Cun arfi i a sunparnak zong phundang a si ve rih. Zeicahtiah arfi pakhat le pakhat zong an sunparnak an i dang cio. Cucaah mithi thawhṭhannak zong cu bantuk cun a si lai. Pum cu a rawk khomi ah tuh a si i a rawk kho lomi ah thawhter a si. Pum cu upat lonak in tuh a si i sunparnak in thawhter a si. Pum cu derthawmnak in tuh a si i huham ṭhawnnak in thawhter a si. Cucu taksa pum in tuh a si i thlarau pum in thawhter a si. Taksa pum le thlarau pum tiin an um. Cun mi hmasa bik Adam cu a nungmi hna ah a hung cang tiah rak ṭial a si. A hmanung bik Adam cu nunnak petu thlarau ah a hung cang. Cucaah thlarau thil kha a hmasa bik a si lo, taksa thil tu kha a si i cu hnuah thlarau thil kha a si. Mipa pakhatnak cu leidip in sermi a si i mipa pahnihnak cu van in a rami Bawipa kha a si. Leidip mipa bantukin leidip in sermi vialte hna cu an si dih i van mipa bantukin van minung vialte hna zong an si dih ve. Cun leidip mipa muisam kan ken cang bantukin van mipa muisam zong kha kan keng ve te lai. Atu cu u le nau hna, hihi kan chimh hna: Thi le sa nih cun Pathian pennak kha a co kho lo. Cun a rawk khomi nih a rawk kho lomi kha a co kho ve lo. Ngai hmanh u, biathli kan chimh hna: kan dihlak in kan i hngilh lai lo, sihmanhsehlaw kan dihlak in thlen kan si dih te lai. A hmanung bik muko tum tikah mit ṭhepkar chikkhat te ah kan i thleng dih lai. Zeicahtiah muko an tum lai i a thimi hna kha a rawk kho lomi ah thawhter an si lai i kannih zong thlen kan si ve te lai. Zeicahtiah hi a rawk khomi hi a rawk kho lomi in hruk a hau i hi a thi khomi hi a thi kho lomi in hruk a hau. Cucaah hi a rawk khomi hi a rawk kho lomi in hruk a si i a thi khomi hi a thi kho lomi in hruk a si te tikah cun thihnak cu teinak in dolh a si cang tiah rak ṭialmi kha a tling te lai. Maw thihnak, khuazei ah dah na mihenhnak cu a um? Maw Hades, khuazei ah dah na miteinak cu a um? Thihnak i a mihenhnak cu sualnak a si i sualnak i a thazaang cu phungbia a si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin teinak a kan petu Pathian cu thangṭhat si ko seh. Cucaah ka dawtmi u le nau hna, fek tein le ṭhial khawh loin dir ko u. Nan rianṭuannak cu Bawipa ah a lak a si lo ti hngal buin Bawipa rian cu teirial tein ṭuan zungzal ko u. Dal 16nak. Khrihfabu sin thawhlawm kholhnak. Atu cu mithiang hna ca i thawhlawm kong ah khan Galatia Khrihfabu hna ka chimh cang hna bantukin nannih zong nih nan tuah ve awk a si. Ka rat tikah thawhlawm kholhchom a hauh nakhnga lo, zarhkhat chung i ni hmasa bik ni ah mi kip nih nan ngeih ning cio in thil zeimaw kha rak thleidang u law rak khong hna u. Cun nan sin i ka rat tikah nan cakuat in nan lung a tlingmi hna paoh kha nan laksawng cu Jerusalem i hei phorh dingah ka rak thlah te hna lai. Sihmanhsehlaw keimah zong ka kal a herh ve ahcun keimah he kan kal te hna lai. Masidonia tanpah kaa tim i Masidonia tanpah in nan sinah ka ra lai. Cun ka khualtlawnnak paoh ah nanmah nih bawmhnak he nan ka thlah nakhnga nan sinah ka caam lai i khuasik chung zong nan sinah ka um te lai. Zeicahtiah atutan ka khualtlawn pah men i in hmuh hna cu ka lung a tling lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka onh ahcun nan sinah caan tlawmpal caam ding kaa ruahchan. Sihmanhsehlaw Pentikos ni tiang cu Efesas ah ka caam ko rih lai. Zeicahtiah hlawhtlinnak ding innka kaupi ka caah hunpiak a si, asinain a ka doraltu bal an tam ngaingai. Cun Timote nan sin i a rat ahcun ṭihphannak um lo tein nan sinah a caam nakhnga rak zohkhenh te u, zeicahtiah anih zong keimah bantukin Bawipa rian a ṭuan vemi a si. Cucaah ahohmanh nih rak zawmhtaih hlah u, sihmanhsehlaw ka sinah a rat khawh nakhnga a khualtlawnnak ah daihnak he rak thlah u. Zeicahtiah unau hna he amah cu ka hngah ko. Kan unaupa Apollos kong ah cun unau hna he nanmah rak tlawn awkah fakpi in ka nawl ko nain atu caan i nan sin rat cu a duh hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw caan rem ṭha a ngeih tikah aan tlawng te ko hna lai. Ralring tein hngak u, zumhnak ah fek tein dir ko u, ralṭha tein um u law ṭhawng ngaiin um ko u. Nan tuahmi thil vialte kha dawtnak he va tuah ko u. U le nau hna, Stefanas innchungkhar hi Akhaia i theitlai hmasa bik an si i mithiang hna rianṭuannak ah aa pumpemi an si kha nan hngalh hna i anmah bantuk sinah le kanmah he rian a ṭuan i a re a theiṭimi paoh sinah nannih zong nan i pekchanh ve nakhnga kaan nawl hna. Stefanas, Fortunatus le Achaicus ratnak kongah ka lung aa lawm tuk. Zeicahtiah nanmah lei i a chambaumi cu a tlam an tlinter. Zeicahtiah ka thlarau le nan thlarau kha a kan hrimter ṭhan. Cucaah cu bantuk mi hna cu rak philh hna hlah u. Asia ram chung i Khrihfabu hna nih an in biakchawnh hna. Aquila le Priscilla nih an inn i aa pummi hna Khrihfabu he lunglawm tein Bawipa ah an in biakchawnh hna. Unau vialte nih an in biakchawnh dih hna. A thiangmi hnamhnak he pakhat le pakhat i biakchawn u. Keimah Paul nih ka kut hrimhrim in hi biakchawnhnak hi ka ṭialmi a si. Mi zeihmanh nih Bawipa Jesuh Khrih a dawt lo ahcun chiat va si ko seh. Maw Bawipa, ra ko cang! Kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak cu nan sinah um ko seh. Khrih Jesuh chungah a ummi nan dihlak cungah ka dawtnak cu um ko seh. Amen.